Ciao ensemen. Bi che vus veis tschentau en il Minisguard. Nus lein grad sco emprem sclarissì vus pertuccont quei virus, sur da quel che vegn discutau gia ina massa. Il virus da corona. L'organisaziun mundiala che mira per la sanadad ha communicau che il virus da corona seigi uss ina situaziun d'urgenza. Cun quella decisiun eisi oz pia pli sempel per tiaras digl entir mund da collavurar e cumbatter ensemen il virus. Tochen uss ei dau sigl entir mund varga 10,000 cass da persunas che han pagau il virus da corona. Il virus da corona fa cunzun era tema perquei che ina malsogna ch'ins enconuscha aunc buc. Ed aschia sains aunc memia pauc dad ella per saver con malsegira ch'ella ei veramein. E per tener sut controlla la malsogna vegn uss reagau sigl entir mund. El marcau da Wuhan vesa empau sc'in marcau ch'ei morts ora. Quasi negin sin via. E sche tgi sto dispet ir a far cumissiuns, lu vegni mess si da quellas mascras da schurmetg. Las autoritads han isolau il marcau da Wuhan, leu neu ch'il virus ei ruots ora, e suenter è marcaus entuorn entuorn. El mument ein varga 50 milliuns carstgauns sut quarantina, peia bunamein sis ga la Svizra. Quarantina vul dir che quels carstgauns astgan buc bandunar lur marcaus. Sgols e trens datti negins pli. E tuttina sederasa il virus vinavon. Els spitals da Wuhan ein pleins. Aschi pleins ch'els han stuiu vegnir en acziun. 31 bachers che lavuran culla finamira da baghiar enteifer diesch dis in niev spital. Mesiras da schurmetg datti ella Europa. Pliras societads aviaticas han strichau els sgols a China ed alla China ed enavent la Svizra sainz buc pli ir en China. Tenor igl Uffeci federal da sanadad publica seigi la resca da s'infizar cul virus da corona en Svizra plitost pintga. Denton garantir sa negin che il virus vegn buc tochen tier nus. Mo sche quei vess dad esser el cass, ein ils spitals svizzers promts, per exempel cun labors e teams specials che san controllar ualti spert, sch'ina persuna ha uss il virus da corona ni buc. Il virus da corona ei in tema sin entir mund. Entschiet ha tut denton da tschella vart dil mund, avon gnanc schi daditg. Fin december el marcau chines Wuhan. In pèr habitonts del marcau ein vegni malsauns. I han survegniu tos, malalculiez, febra e breigias da trer flad. In pèr han perfin survegniu malcostas ed en certs cass ei quei stau mortal. La cuolpa da quels simptoms ei sco tar ina grippa normala in virus. Experts han priu sut la marella il virus e sefatg en che quei in niev virus che ha aunc mai dau. Sur da quei niev virus sains pauc e perquei eis ei grev da dir con prigulus ch'el ei propi. Els experts sminan ch'il virus seigi rots ora sin ina fiera nua ch'ins venda animals vivonts, peia ch'il virus seigi sigius d'in animal vi sin in carstgaun. Quei schabegia gie cletg fetg darar. Quels virus che vegnan d'animals san esser fetg prigulus pils carstgauns. Nies sistem d'immun ha breigias da cumbatter sche in virus che ei cumplettamein nunenconuschents. Ed oz sederasa il virus da carstgaun a carstgaun. Il virus sederasa en sesez medem sc'ina normala grippa. Ins sa pia si il virus, sch'ins vegn en contact cun pigns da guots. Per exempel, sche tgi infizau sto sturnidar, tschü, ni sche tgi ha la tos. Et aschia sei il virus lu da carstgaun ter carstgaun a sederasa. Quei numn'ins lu ina epidemia. El mument è il virus da corona in'epidemia. D'in'epidemia tschontsch'ins sch'ina malsogna infectusa sederasa adina pli spert en ina regiun. Ed ad ina pandemia tschontsch'ins sch'il virus ei buc mo pli en ina regiun, mobein sche la malsogna sederasa spert en pliras tiaras ni schizun continents. Oz il di es ei pli grev che pli baul da tener sut controlla in virus, damai che bia glieud va per entir mund entuorn. Cun in aviun ins spert dad ina part dil mund en in'autra ed aschia è il virus. Egl onn 2002 hai dau ina pandemia pervia d'in virus ch'era semeglionts al virus actual, il virus da SARS. Duront dus onns ein 8,000 persunas s'infizadas cun SARS e radund in dieschavel dals pazients ein morts. Tal virus actual da corona ein zvar schon oz pli biars s'infizai che ter SARS. El prighel da murir dil virus seigi denton pli pigns che ter SARS. Tochen uss seigien oravontut persunas mortas ch'eran gia fleivlas avon ch'ellas han piau si el virus. Tuttina fa il virus empau quitaus ad experts, damai ch'el sederasa ualti spert sin bia persunas. In bien tip per seproteger vala era sco la normala grippa, lavar stedi els mauns. Ma oz finiu cul virus. Nus metter fatschas. El Museum d'art a Cuera hai dau ina exposiziun cun fotos da persunas sco ti ed jeu. Cun ina pintga differenza. Els han autissem. Tge che ez ei, declara nus il Flurin. Flurin carezza e dreiver per sia combra entuorn. El s'interessescha fetg per la natira d'animals e baghegia bugen ensemen caussas. Silla emprema jada ei el sco bia auters da diesch onns. Ich sehe hier aus wie ein normaler Mensch, aber innerlich sind halt Sachen anders. Certas caussas ein empau autras der Flurin, perquei ch'el ha Asperger, ina fuorma d'autissem. E quei vul dir ch'el sa far certas caussas spezial bein. Ich kann mich auf, auf zwei Sachen konzentrieren. Ich kann zum Beispiel mit dem Controller gamen und mit jemandem anderem reden, oder? Gleichzeitig. So Sachen. Und nachher ist das manchmal auch ein Problem. Oder weißt, manchmal kommen zu viele Informationen, weil ich alles wahrnehme, nicht nur das, was zum Beispiel er jetzt sagen, oder? Perquei che Flurin seconcentrescha adina sin schi bia enina, sa quei spert in caos el tgau e lu ei tut memia bia per el. Ed aunc tgei auter fa grev ad el la veta. Ich bin halt zum Beispiel schlechter, Emotionen zu lesen. Das habe ich mir auch als Ziel gesetzt, dass ich das in Zukunft besser kann. Und im Moment bin ich es am Üben, oder? Dapi ch'el ei pigns trenescha Flurin da capir vid la fatscha d'auters carstgauns sch'ei nus trests ni cuntents. È quei agid da sia mumma. Er hat ja wie gelernt, dass er das Gesicht wie abscannen. Also er schaut, wie schauen deine Augen, lachen die, wie sind die Augenbrauen, sind die so oder lachen sie? Und so kann er wie einordnen, ist das Kind, lacht das mich an oder brüllt es oder ist es traurig oder ist es verrückt? Magari gartegia Flurin da leger las fatschas. E lu sa el reagar endretg. E magari capescha el falliu auters carstgauns. Quei sa dar malcapientschas ed i sa era ch'el vegn vilaus ni sereporta curios. Das normales Kind meint vielleicht einfach, er meint es böse. Aber es ist nicht böse gemeint, sondern er kann es dann in dem Moment wie nicht anders. Und er braucht vor allem Hilfe der Mitschüler. Hilfe von den anderen Kindern, die ihm zeigen, hey, schau, so macht man es. Oder komm, ich zeige dir. Oder komm, jetzt ist es ein bisschen laut, jetzt gehen wir weg. Flurin ha empriu da viver cugl Asperger. Ed aschia ha el schon anflau ses trics co sequietar sch'el vegn vilaus. Allein sein, also das hilft mir amigs oder etwas unerlaubt kurz rausgehen, so raufgehen klettern oder irgendwo in eine Spalte rein oder so. So Sachen. Mo era sch'el ha ses trics per vegnir frida cugl Asperger, datti tschels muments. Das läuft aus. Manchmal macht einem das auch traurig, weil man nie ein normaler Mensch sein kann, aber es ist auch toll, weil du viele Sachen anders machen kannst und weil du speziell bist. Ed ina caussa vess el bugen che tuts san sur da Asperger. Dass Asperger nichts Schlimmes ist, dass es keine Behinderung ist. Es ist keine Behinderung, es ist einfach eine andere Wahrnehmung der Welt. Flurin, per mei es ti ün pign herox. A quella preit da reiver che ti has in combra. Eh, vuless schon bugen empruar. Aber forza in'autra gada. Eu mo nus a casa. Vi alla sera insieme. Tschüss!